kadi nga agar-aram kanyak ni Rainier. Kat posible nga isukat ka. Awan iti panunot ko da ita. Uwan, nagrayo kanyak ni Rainier. Ngam awan panggap ko ang mga klunkan ko na. Taadakarikan ka. Lani, No pa'y kasta. Tapno awan pakapaspasulakan ka. Agkulot na pailaan. anya? Kan saan to ang nasakit unay tinagaw mo. Numatayak ka po iti sakit ko. Lani, Kan tapno nawaya ka mo sumapul dita. Sige, bye. wait, mabit lang, Lani. Initip na na. Apay mo ito nakastoy. Apay akas dya timbaga ni Lani. San ang mabalin nga dasan mi apag kinaawatan. Awan mo dakos iti na ibagak kingkwana. Pudno mat, sanan anak kaskas tao. No adulat tate agrayo kingkwana. Kat may sa dayjay ang maestro. Oh, anya tinapasama kiti panagsari tayo kan Robert. Apay nga agsangsangit ka, iha. Ang basol ko, Papa. Punumat ngamin. Anya tiga po na sumursunod agten Rainier. Uwino iti sa bali ang lalaki. Imbagam kuma, ati rason. Sana ko na nakapagpalawag kan ko na, Papa. Masapol nga agsarita kayo anasaya at maipapaniti daytoy. Panagkunagkat saan pa'y nga ita. Ngamin, mabayin kin Robert. Anya? Punumat ngamin nga dabasol ko. No apay hasimuro takkan Rainier. Awan matrelasyon mi. Ngam no apay pinagkaktikin daw na. Oh, Itian niyo kumaaga po. Saan ka di? iha. Amo ka na sa malin nga imapay iti panunod na. Asumursulot ang iti sa bali ang lalaki. Awon dito. Tay ko nakngarod, iha. Naskan nga agsarita kayo. Ilawlawag mo ti amin kankwana. Saanan, Papa? Gusto mati ko na ni Papam. Naskan nagsarita kayo kini Robert. Saan na naskan, friend? Awan na saya ta banagan ti relasyon nyo no saan kayo nagsarita iti nasayaat. Mabain. Sus, saan mo balin ti kasta? Mayam, siyak ti makisarita kang kuana. Ilawlawag ko ti amin. Ano niya? Dakkel namin ti bidot mo. Idi pa ila pababalawin ka. Apay ngamin, asumursur ka kiti Rainier kat awang matirelasyon nyo. Iti niya kumaga po. Mayam amuna ka iti inana, alaman. Bay amon. Di kanto lang kami nagpampanunot. No kasta nga ron? Nung umawag, kasaritak ni Robert. Rumbang agsarita kayo, anak. Awan mo't nga tati relasyon da. Ore pa'y, mama. Isog kahayam asan ko hindi makontak. Tada sa balik akadwana. Anak, Saan ka di ang sakit ang maamuan day na, mama? bayam, tayo nagsarong kara ni ospital ni Lani kat kasarita. Mama, bayan nyo bailaan. Anya, Pang tingitingak met no anya tirik na. Sakit lang tinakam ko. saan ko akayat nga dasaksakit ang tinakam mo, bayat ti kaadam dita. Ang mga no, anya ti mapasamak ken ka dita. Saan na kapag danagan, mama? Kabalak na ito eh. Mala, anadam nga rod ti bagim. Mano, mama? Da kayo kiti mo dagan na dita. No siya kawan parikot. Sige, mama. Paliwag tuman ito umawag. Masapol kami na maturo ka. Tapos sa anak nagtuglap inton bigat iya trabaho. Bye. Bye. Anya day tuyo na mapaspasamak ita kada Robert kan Lani. Apay nga min asimurot iti sa bali ang lalaki.
Nalabit a pagarupon na nga awan makaidanon kin Robert. Ang paspasamak tinakaibutaktak iti ami. Iso da ito yung timbagat kan ka bro. Amang ano tinamnamam asang patam. Kat awan mo't gaya man. Dakal ti pa nagtalako kinila ni. Ang apaya ka sa jay. Saan agapot ha? Rubro baktisan anasaya at arikrik nam ita. Ngem, saan nga ta anasaysaya at no kasaritang pay nila ni? Puno, awagan ni Flor agayam na. Saan ko man nga mo? Ngam, kasla na upayak. Bro, Ngam, sa bagay. Agpada kami lang. Simuro takmat ka ni Ma'am Hania. wen. Ngem sa bali adakkel arason. Saan mo akayat? Nga damadi ama kunanakan ka. Kat maapiktaran ti trabaho ta. Kasla nakarasan mo ti panagtalag ko. Bro, Saan balik kanyak ta lalaki ah? Nga biso, babae, oras anatulawan ti dayaw na. Awanan. wen met kit di ah. Ang kayat ko apun kan tingitingan tirik na. How are you, Robert? You look so sad or worried. Ada ka di pare ko? Awan Ma'am Hania. Are you sure? Or ada sakit mo? Awan. Okay. No ada problema, just tell me. Nang runa no may papan work mo, okay? No, awan parikot ko ma'am. May liwak lang kini mama. Mama or your GF? No ma'am, saan? Are you telling the truth? Yes, of course. Okay. Saan ka pilitan? But I have something to tell. When kidawen ken ka. Sapay kuma, tapat kam, Robert. Anya dayta. Can you join me to celebrate my birthday? Mabalin ka, dua anak. Ma'am, Sika agbalin kang runaan sa nga ilik. anya. I will pitch you up no bigat ije apartment you can take. Mabalin? Kumusta kan Lani iha? Nasaya at matan, ma'am. Mayat nga rod no kasta. Orayan milaangan ti result ti lab test ko. Mabalin kon ti rumuhar, kat ituloy kon ti agagas ije balay. Kasta ka di. Awan, ma'am. Ngam kasapulak ka no ti anay nga inana. Kasta ka di timbaga ti doktor. Awan, ma'am. Iso mangalak pa lang itilib ko ije school. Awan, mas importante ti salunat. Ngam no, saan kun bilang malasatan? No dahito iti ipatay ko. Masapol nga awatan. Anya, sus, hapay mo tinakasta ti bagbagam iha. Pudnumat, saan ka di? Saan tayo atangal ti biyag tayo? Kun saan tayo ama supring ti pagayatan ti apo? Lani iha, papigsahan ko matipakinakam mo. Ay kan, gayam. Imawag ka din ni Robert ken kan? Uwan, ma'am. Wah, nasaya at no kasta. Imawag mo't kanya kat naamuak nga dan sa tibasit diyo nagkinawatan. Ma'am? Saan ko akayat nga da saan nyo apagkinawatan? Kan saan ko akayat amariribukan ti anak ko? Tama nga dumaapiktaran ti trabaho na. Ne, apa yung si kalang tinawis na, bro? Nga mo. Wano, dito yung atan opisina ti pagselebraran na. Si kalang ti awisan na di apartment na. Saan ko nga mo? Saan kumot nga ro na napagkidkidan? Well, gusto lang mat. Asaan mo nagkadkadan? Tama nga no masaktan kat maapiktaran ti trabaho ta, bro. Dayta, ti may sa pinanunot ko. Alakit. Mapan ka. Naimbaglaan apakaililiwagam iti parikot mo kan lani. Kas
sila makitkitak amarakrak sa ti karing-karimi. Itunggal may siya. Anya? Saan ko pulos namnamahan ti kasjay anak mo ak. Ore asino mat siguro, bro. Ore pa'y kadwana iti trabaho. No pinanunot na kumatipakasak ng ti relasyon nyo, ore si Murot, basta da kumakadwana. Kandi kang runaan. Iti pa'y balay ta daya lalaki. Sana nga po tawan pa nagtalik ko kinilani. Nga madapay nga tama aramidan na. No nagpanggapan daya lalaki iti dakas. Oh, imbay gayam ti mama ni Robert ditoy. Uwan, Papa. Kat, kumusta mo ti panagsarita yo? Ano kung tinagsaritaan mi? Nang runa, ti saan mi ang nagkinaawatan kin Robert? Kung daway mo kuman, anang ipagakan kwa na ti amin, iha. Imbagak, ngam inaklon ko abasol kumatlaan. Kasi muro takin Renier, idinto taan mat relasyon mi. Pilawak matkit di dayta. Ngam kasi tinakunag. At da kamatan iti husto nga itad. Aklo nagkabindot ko, Papa. Ngam maawatak matkit din ni Robert. Kat, imawag man nga roda ni Robert gan ka. Naudin, di pa nagsarita mi, Papa. Kasta ka di. Ano? Bayan yun. Adagan ko, ana. No di nakpulusan awaga. O, sana bali. Tani mamaanan ti mangidanon iti nagsaritaan nyo. Kastoy gayam tirigat na. No agin na dayo kayo iti patpat kam. Saan amaliklikan? Dagiti dumtang aparikot. Pau, bagbagay mo tayo suot mo, bro. Nan? Sus, branded a t-shirt kan maong apans. Dahil ito'y regalo kanyak ni Hania. Oh, adalakit nga rod ang nagminarte kinataar mo. So. Di nakman pa sa blugan. Oh, pagno mo tibagbagak kan ka. Ano nga? Sigurado nga at ma-inlove kan ka ni Ma'am Hania, bro. Ay, sige bayam dita. Ure kat saan kumot atutupan. Panakisiningad laang na ito'y. Ngam, para kan kwa na kat saan. Oh, nanyatim ako na, bro. You're very handsome, Robert. Nagwapo kan? Thank you, Hania. Inusar ko lang matati regalong kanya. Thank you, thank you. Wanya, mapandan? Yes, I'm so excited. Kanagyaman na kiti pa ng pabusoy mo, iti awis ko. Sorry. Oh, for what? Awan may regalo king kay ti kasangay mo. Don't worry. Sana patay kanyak na material na banag. Dakulan pakaragsakak. Panagdanggay mo kanyak kasangay ko, okay? Here we are, Robert. Dahito yung apartment ko. Oh, naglawa ken nagpintas. You like it? Yes, of course. Thank you, thank you. Awan mo't nadanon taas ang ilim. Uy no, sa bali, sa ngaili ko na kuma. Yeah? Imbagakan ka? Sika, very special guest ko. Honey, Don't worry. I know. Naragragsakak no sika lang bisita. And, just moment, okay? Agpalasak lang, sakbay sa ganak pagsangmanta, okay? oh sige. Di nakpakadanagan. Take your time. Makaamo ni Robert no niya tiramidan na. Makit-kita kon. Dakala talaga ti panaggusto ni Ma'am Hania kan kwa na. Kit amang ano di maalwadan ni Robert. Kit maikursong iti daytoy aguntaway.
Napintas ni Mama niya. Saan agagangay apunesa. Ket makunak ama aglaangan. Ken bulsak ti lalaki adi agrokbab. Ken saan amakayawan ken kuana. What can I see to my attire, Robert? Bagay ko ka di madlang? Nakpintasan. Oh, why look at me like that? You're so beautiful, Hania. Thank you, thank you. And once more, happy birthday. Oh, thank you again. Happy mo na kasi di mariknak. But sorry. Awan may regalo king ka. Can I kiss you? Iso lang ti may regalo king ka. Can I? Are you sure? Yes. Mabalin? Oh, yes, you may. Okay. Away at maawatan tiriktak. Agduduma ti mapampanunot ko. Ni Robert. Kumusta nga tan? Nakarasat ka din. Ti panagayat kan panagtalag na kanya. Gapu iti inaramid ko. Iti ka di apagdarigmat. Kat marakrak dagiti na irot. Akarin karimi. Red wine, Robert. Kaya't ko, tanggayan na kumakasangay ko. Yes. No problem, Hania. I'm so happy. Ibilang ko may sangsangayan daytoy kasangay ko. Agpaiso? Yes. Gaputa, kaduwag na isang sangayan lalaki para kanya. Anya. Oh, more wine, Robert? Okay. Okay. Cheers! Yes. Para iti kasangay mo, Hania. Thank you. Ni, inyat orasan. Aging gaita. Awan pa ilaan ni Robert. Uno, maturog kiti ijayan. Ay, salot. Mapasamak-samat ti pampanunutak. Sa bagay. Makunak anak kapoy launay ni Robert. No awan maaramidan na kanhaneya. You're so sweet, Hania. Makapamauyong ka. Thank you for everything, Robert. San arumbang ang pasamak ka dati amin? No problem. Nagayatan. Sakak panangipaay mo na para panagayat mo. Hania. You're so wonderful, Robert. Sana kagbabawi nang isagot kan ka amin ko. Yes, nakunak. Don't worry. Everything will be alright. Hania. Robert, Hania. Maaglaangan. Ti saan amaguyo ko iti kinapintas mo. Robert, please love me more. Yes, Hania. I love you. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. So,
Napasamak ti pampanunutak ang mapasamak kada kayo, bro. Nagbasol akon iti relasyon mi kinilani. Kat, anya ita? San kon anasarkadan tinapig sa asulisog, ngig-ikutan ni Hania, akarayo. Kat, anya tin ako na ni Hania. Kalpasan tinapasamak kada kayo. Saan na kinid daw ti panangitakder mo iti dayaw na? San mat? Okay, kano lang keng kuana. Tinapatid narik na nakano ti bara ti arak ko. Oh, anyan? Kat di na nailingad tirik na na. Agahit kano kanyak. Kat ipagtanakak. Kasanon no. Agbunga tinapasamak. Sos, dayitan. Kasano pa iti karik kanilani. Agat atapak keng kuana. Ngam siyak mati sa babasolan. Kasta lang ti biyag, bro. Talagang adalat takari amarakrak ako nada. Siya kuntisan anak katungpal iti karik kanilani. Talaga kasta, bro. Adan tupay agsisi ng agasawa. Nga uray ing grande pa iti kasarda. Kumusta ka, Matan? Saan ko nga mo, pre? Pas na, kumakapsutak matlata. Kasano nga rod daytan? Anya ti ko na ni Uncle. Agipila ako ni ti resignation ko. At mapan kami ni ti Amerika. Anya? Madama nga sa asikason ni Papa ti kasapulan mi ngagpa Amerika. Uwin naskan na maagasan ka. Iso ngamin ti rekomendasyon ti doktor. Ngam ni, umadayo ka una yan. Kumusta kayo matan ka ni Robert? Saan pa'y ngay mawag? Nabayagan day di na udi ay awag na. Kasta ka di. Ngam no saan ko amauray? Siyakton ti umawag. Kat agpakada akon kan kuana. Kan ibagak ngagsina kami. Tasaan ko nga mo. No si bibiyagak pa'y ngagsubli. Anya ka din di kasta asasawam. Hay, sumkarak dita. Anya taramidek, bro. Katanya ko ma, bro. Sang mamlatan no anya ti mapasamak. Numaasawam ni Ma'am Hania. Nanamayon ti biyag mo. Ang sana kinabak ng tikal-kalik ako makitibiyag. Ngam di. Naragsak a pamilya. Ano bagkat itayat. Nga mamom, bro. Numaminsan. Mamati akit ikunada agasat. Adana ito ding adana. Alasatan tunggal may sakada tayo. Kahit mo asawan. Na ititigasat ko. Ti pagbanagan ti karing-karimi kan lani. Uwan, bro. Kan, anya ti amom. No nailawan matan itipada na aman nursuro ni Lani. Saan ko nga mo? Oh, kat, kumusta matan ni Lani? Inawagam ka din? Saan pa'y? Yung planok nga wagan. Awagam Kumusta Apay nga taadyak manin makontak. Mangan no. Ay, Sorry bro, ngam narigat agip ipapanlatan. ay. Bro, dawag ko. Nila ni. O sige, song batam. Kat panawan ka pa Hello? Agyaman na, tanakuntak ka. Napatagti ba ka? Kumusta ka na? Sa anak nga okay. Iso nga, agpakadakan kan. Kan maudi da ito yan ay awag ko. Anya? Lipatan nakmata. Tasaan ko nga mo. No si bibiyagag tupay ngag subli. Lani? Mapan kami kan papay di Amerika. Awatan ta kumatinagpanagat ti amin. Pangasim. Saan kang sarita iti kasta? Nalapit. Dahito tinay kari agasat ta. Wano pagbanagan ti ayan-ayan ta, Robert. Ngam. Kwa. Sige, Robert. Kastan. Goodbye. Mabit lang, Lani.
Mabit! Huh. Inigdag na na. Anya nga tan tinapasamak kinilani. Hello, Robert. Nakawag ka man? At talang kahit ko apan king ka, may papan kinilani. Ah, tika di kasasaad ti salunat na? Wan, Iti naode pa nagsarita mi, ijay abroad nga paagas. grabe kayang di sakit na. Ay, saan tayo nga mo? Ngam iti palagaya magan-adal kami iti college. Addan kas tiya marikrik na di na lain kas kaso. Andi amot din. Ngam sa bagay, at dahil didagiti ka nito, akalata maulaw. Ngam puna na panog nala siguro, kadi na yung kaskaso. Ay, day tatirigat na no saan tayo nga ikaskaso ti sagubanin tayo aya. Kasano nga ron, napanda ka din. Kasta ti amok. Itan sa ti flight na. Kasta ka di. Oh, saan kayo ka din pagsarita? Nagsarita kami. Ngam winaswas na ang relasyon mi. Anya? Tapno saan ang kano masakitan, no saanan ang makasukli as ipipiyag. Oh, kasta timbaganakan ka? Ay, unay mo ta nilani? Hinted na tiwayawayak. Kat mabaling ko kanon di sumapuli di sa bali. Ngam awan kasta panggap ko. Ay, apay kasti tinagbanagan ti relasyon nyo. Wan nga ron, tirigat na. Agid na tayo kami. Day talaang. Kat, anya nga ti plano mitan. Awan may bagak. Tagid na tayo kami man. Iso nga awan marami dak. Nang runa kat napanda ni Amerika. Ay, ala. Anya nga rod. Talaga, kasta, Robert. Anya tinamam ka ni Flor? Dalani, napanda ka ni Amerika. Ijay ang maipaagas. Grabe nga ron ti sakit na ah. Iso awin naswas ng relasyon mi. Nasakit nga angaw dayta bro. Wan nga ron, Jake. Sana bale. Adamat niya niya itan itibiyag mo. Anya? Oh, saan ka di apod no ti konak bro? Nagasat ka kit di. Tadapay sa bali amang ipatpatagkan ka. San ko nga mo? Nga, sana basta malipatak nila. Napalayo ko? So worried ka, Robert? Something wrong? Or do you have a problem? Awan, haniya. Siya ka di parikot mo? Nang runa no, masunutan na pasamak ka data? Sana, no? No problem, Robert. Saan ko paitakderken ka si Kugko? Anya? San ka kadingagang angawlahan? Yes. Remember? Nag-leave up 2 weeks. Una. Basta wakaran. Kunak no adan kinaguram. No. Kaya't ko lang penkan marikrik na. And I'm pregnant. Kasano na? Kas na ko na. Saan ka pilitin mangitakder ti daytoy? Nuawan pa na kayat mo kanya. Okay. Saan ko akaya ti masider ti konsensya na? Kan panagkunak. Saan ka anarigat ngayatan? What do you mean? Ano kayat mo sa wen, Robert? Kaaduan kada kami a Filipino. Saan mi abas sa talikudan? Nuadda na sigugan mi. Kayat mo sa wen? Takdirak dayta, haniya. Oh, really? Saan ko akayat a maibabain ka? Ngam, kasanun kayan ayat mo na bati sa Pilipinas? Aday bagaking ka. Adda nga minsan na nasayat na pasama kiti nagbaitan mi iti kalabas. Kat adda ita ya Amerika ngagpaagas. Anya? Dahil ta tinapasamak. Nasakit man tinagbanagan ti ayat mi. Awan maaramidak no di mga klon. Oh, so piti matan di kayan ayat mo. No pa'y kasta.
Ikararag ko malasatan na kumati sakit na. No impanda sa bali pagilyan apagasan, kayat nakadisawan, nadagsan. Mabalin. Posible alo kimya ti sakit na. Kanser iti Tara. Oh, how pity. Ang, ikasar na? Adi nakmat ay ayatan, kasta ka di? Kas na kunak. San ka narikat ngayatan, haniya. Kang doon nanti amin. San ko akayat ngagpas ngay kabalasang. Thank you so much, Robert. Ngam kas na ibagaken ka? Saan ka pilitin nuag dua-dua ka? Anya nga rin ti aramido mi ta, bro. Kasarita mi kan haniya ti general manager ti kumpanya ngayon tayo. Mangalak iti emergency leave ko. Kasta ka di? Alag na gini kasapulan a papilis. When no requirements. Tapno makapagkasar kami. Kat nila ni, namimpinsan ka din alipatang? Nasakit tinagtungpalan ti relasyon mi. Narakrak anaming pinsan ti karit tunggal maysa. Nang doon na kanya ka. San ko anatong pala? Bro, saan mo nababalawin ti bagim? Nalabit. Talaga na ito ding nagpatinggalang iti kari ti amin. Ngam, saan na saya tinagtungpalan na? San ko nga mo, Jake? Ngam natural. At dalatapan nakakonsensya. Oh, Robert, anak, kumusta ka dito? Nasayat, mama. At alang basit nagpali na parikot. Nasolbar matlangan. O, kasta ka di. Aywan gayam. Aday padamag ko kan ka. Kat saan ka kumaamakmakla? Anya day ta, mama. Inyawag kanyak ti papa ni Lani. Diyan niya. Awanan ni Lani. Anya. Kat sigun kini Mr. Carrion. Tilangan da po ni Lani ti isampat. Diyos ko. Nagkomplikasyon ti sakit na. Malaksi di iti leukemia nga stage 4 kanon. At dapay parikot na asabali. Apaya kasto iti nagbanagan ti amin, mama. Ngam, relax ka lang. Masapul nga awatom ti amin, anak. Asaan kayo nga agkatuluyan kan Lani. Nga agbanag nga ubaw ti arapapyo kan karing-kari. Anya di ko na mabad news, bro. Ay, nigayam tita jay nakasaritan. Ni Lani, bro. Awanan. Anya? Anya ti kahit mo asawan? Natayan. Anya? Di kanulangan da po na, di isang putda. Diyos ko. Pulos ajak namnaman. Akas to'y ti pagbanakan ti amin. Makipagliknaak, Robert. San kong hilibak? Inahet ko ni Lani. Ado ti arapap mi. Ngam apaya kasto tinagbanakan ti amin. Maybe. Ada sa bali plano ti Diyos para ken kuana. Sana bali, honey. Ada dito'y mang comfort ken ka. Don't worry. Agyaman na kaniya. Pudno na misteryo biyag. Ado dagiti pasamak titay namnamaan. Saan ka di? Anya ti parikot na kan lahat isasampot mo. Pinagawid na kakadi. Saan, mama? Nagpakada. Emergency leave. Apay, gapo ka di kinlani. Saan mat? Awan pa'y, saan na payasin mangpot? Kasimot ni Lani, mama. Ay, sigod gaya man nga da marikrik nana. Idi pa nga dan narikrik na na. Ngam ko na nga awan anyaman na.
Uwan nga rod. Katanya nga rod ti kalat ang nagawidan. Saan ka dang himpagak nga dabasit parikot ko? Ngam nasolbaren? Uwan, ay nga man niya day jay. Ada na gusto kanya kahapon ni sa kadwami iti kumpanya. Okat, Saan ko nalabanan di kayaw ti sulisog? Kataginawan. anya? Nupay di nakmat inobliga ang mangikasarkan ko na. Saklat tan tinagdisnoda. Iho, Tangi kas di mo tinagbanagan nila ni. Kan sakbay ang nagpa-Amerika. Winaswas nan ti relasyon mi. Ada ka rin kari. Wano, promise dahil itong galmay sa mamaniya. Ngam, kasta mo tinapasama kiti kalabas. Kasta? So pity, nagbanagan na yan ayata. Wan nga rod, ma'am. Actually, sakbay ti kadot na pasamak. Wano, relasyon nyo. Nagparikutan ni Robert. I understand. Imbagag kan ko na, di nagpagdanagan. Nagayatak na pasama kada kami. Ang, naragsakan naglaang. Ay ayatak ni Robert. Ma'am, Ngamawan rumbang pagdanagan. Pagbabawian Robert. Siya mangagas sugat puso na. Mangpunas ladingit na. Nagbanagan ayan ayat da kayan ayat na. panagkunak, ma'am. Saan ang narigat nga aklo na tinagbanagan ti karin karida? Tada ka ang mga agas. Mangpunas iti dayta. Yes. Nabudno a kagayat. Kunak, sana ko nagayat manipod lino kunak kayan ayat ko. Ngam, saan ko natungpal dayta nakari? Langro na amok Robert. Ma'am, Di ba lang? Nagayat akong kantwana na limad. Awanan parikot, hani. Kompletong dagiti requirements tapno makapagkasatan. Thank you so much, Robert. Kas itinakunaking ka. Saan ka narigat asursuruan ngayon? I'm so happy, Robert. Napayak imo na ngayat. Ngam, naragsakak maikadwa kung taway. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.